Nitugira ngu we build a culture of peace. Emituurire y'abantu erikuba eryagiire omu ntuura yaabo ya butoosha neeba neeba eri culture n'okugira ngu n'ekintu eki orikutaahamu otakigyendereire Nk'emitwarize yaawe. Yes, neeba ekyabaire part of you n'eri emitwarize yaawe. So hati twakigyeragyeranisa n'ebintu by'akaruuru, so omuntu yaaba amanyiire kugira ngu ku tuza omu karuuru hagira owaasinga hagira owaasingwa. Obundi obumwe n'obumwe ahabw'obutashushana bw'abantu. You see Martin, bimwe omu birikukira kuteganisa is to accept difference. Nyowe nk'omuntu nimpagira ekintu ky'okugira ngu nk'oku for instance hati nk'oku waaba noyetebeekanisa kujwara orikwija omu studio, nookimanya ngu maybe waajwara ekooti Imagine if you had put on a black coat okatamu na eshaati ya black n'etayi ya black you would maybe have feel like you are not more smarter than oku oku ojwaire. So there must be hati oine nka nka green omu blue light blue so you must have some mix of, of difference. So the more we bring about difference ahu turikureetera ebintu ebitarikushushana niho turikureetera oburungi bw'ekintu. So nyowe omu mutima ogwangye nakwenzire ngu omu bintu ebi turikuteekateeka ngu n'ebirikutubaganisa tubireebe nk'ebintu ebirikutushemeza. Tibirikutukwita kwonka tubireebe nk'ebintu ebirikutushemeza. Eki ninkyoreka nti noshanga omuntu naagira ngu ah nk'omu karuuru omu ngu abantu boona nibenda kuteerera nk'emyanya ekaba eine enganda enshonga z'enganda ngu abantu boona nibenda kuteerera ngu omukiga ngu abakiga ngu ninga omunyankore kwonka Ekyo n'ekintu ekirikututaanuura. Kwonka ekya butoosha, ogu ndi Omunyankore, ori Omukiga nainga ori Omunyarwanda nainga ki, ekyo n'ekintu ekituuraho eki tutakahindura. So twine yes, twine kukiikiriza ngu kiriho kwonka twine kukimanya ngu obu kiriho, kirimu karungi ki? Ogu yaaba yayesimba nainga ab'okumuhagira n'abaruganda nanka. Titukakiihaho ahabw'okuba nibaabo n'abantu baihi. Kwonka twamanya ngu tukayetebeekanisa tuta kugira ngu n'omu kutuura kwe yaamanya ngu n'obu ndiyo ndi omunyankore ntari w'oruganda rwa bariya kwonka boona n'abantu abu nyine kwebembera. Nainga iwe orikuza kuteera akaruuru waakimanya ngu n'obu turi tuta tariba muntu tariba nyowe naaba ndi omunyankore ndikumanya ngu ahu ndiyo ninteerera hariho abakiga nimanya ngu ogu omuntu ou turikuza kuheereza Oriya niwe orikuza kuraba ahabw'okuba aine omubaro mwingi gw'abantu. So kwonka obu twaza kumuteerera, nyine kumushaba kugira ngu ku araayebembere atumanye ngu tukaba turi omu karuuru, atumanye ngu twine kutuurana nk'abantu. So we promote okutuurana kurungi na n'omu butashushana bwaitu.